Ready na tayo next performers? Next band? The Crackling Sound! Woo! Yeah, paglingkod pa yan, yes. Tapos kadi naman, happy anniversary lang sa inyo. Otro naman kami an kanta, Crack Day Sound. Para mga maghusay, mga gwapo nga babae naman. Sige po.